Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sarmarhá Mojlise Sura gurufór sommanito ulamaye keram ókkol, dustó háb ókkol, nizor koumolla mehénnot gorór ar báiyaine mocuwara hát gorír, Allah beggúnore héfazot gorouk. Hár ottu more báiyainolla beggúnolla dua háir goromor. Aziya báiyainor mottún hókkan hotá loi mozu loi aigiyum boi. Ze hás gorí báiyain, ziín Bangladecór kemor bútore hórkot ókkol gorér, zalom ókkole, onorá dehór. Onorá báiyaine beggúne dehér. Maa bóin ókkol ocánti gorér Bangladecór mozlum kemor mazé. Ziín Bangladecór APM fulic óddo RSO ókkol asé, ar ziín Israel ókkol asé, itará zendilla hórkot ókkol gorér, ar ziín Bangladecór mozlum maa bóin ókkol bicí ocántit, bicí ocántit. Sár mottún Romzanor din, Idor sanor din, maa bóin ókkol kemore furat diyóre RSO ókkole hondilla ottasar ókkol goijjé. Nizor maa bafore, nizor baf, nizor egana guccí horé falaiyóre hon hontú horé giyói. Gúm zai nofarer masum bacca ókkol. Endilla Bangladecór kemor bútore hodún manúic kidnap gorér RSO ókkole, endilla zulum ókkol gorér. Onorá báiyaine beggúne dekór, WhatsApp group or mazé, Facebook or mazé, Twitter or mazé, báiyaine beggúne dekór. Ítalla mor báiyain, añárattún ziín Arkan zobinolla mor murubbi ókkol onorá báfa sinta gorór, hámica kéyal rakíba. Ar ziín Bangladecór mazé, kemor mazé, APM fulic loi, RSO ókkol loi, Israel ókkol ziín asé, gunda sáhat asé, itará bicí hórkot ókkol goríbo aró sár mottún. Endilla tarár program, endilla tará mocuwara ókkol, endilla bout asé. Yá ziín RSO ókkol asé, itará diklar gorédde Bangladecór kemor bútore aró hórkot ókkol becá becí goríbo hoór. Buijjó né mor báiyain? Onorá kemore cánti lakodde óile mor báiyain, ziín RSO ókkol asé, itaráre Bangladecór APM fulic óite ziín tará nijjaton ókkol gorér. Onorá báiyain ziín lekáleki gorí faro, Facebook ot, Twitter or mazé, Telegram or mazé, onorá báiyaine lekáleki goró, ziín Bangladecór kemor bútore hórkot ókkol gorér APM fulic loi, RSO ókkol loi, tará miliyóre Rohingya mozlum maa bóin ókkolore zai zulumi gorédde yían onorá tulí dóro midiyar mazé. Onorá midiyar mazé tulí dóro. Nizam mai táile noóibo. Añára Bormattún, añára Bormattú bái fúri aiccí dé mozlum maa bóin ókkol. Itaráre hondilla ottasar ókkol gorér. Ar ziín Bangladecór APM fulic loi RSO ókkol loi miliyóre nijjaton ókkol gorér, maa bóin ókkole gúm zaite noder, kotol gorér, dinottú dine fúrai féler. Onorá báiyain beggúne saái no táikko. Ze báiyaine lekáleki zano, onorá Facebook, Twitter or mazé lekíyore duniya koumor muúntu diklar goró. Onorár beggúnor hók, añárar Rohingya mozlum maa bóin ókkolor. Maa bóin ókkol bicí ocántit asé Bangladecór kemor bútore. Ziín RSO ókkol asé, itará diklar gorédde, kemor mazé aró hórkot ókkol goijjum hoiyóre diklar gorér. Ítalla mor báiyain, onorá Hár ottór mazé ze báinne lekáleki gorí zano, endilla Facebook or mazé, YouTube or mazé, Twitter or mazé, Messenger or mazé, onorá lekáleiki gorí, ziín Bangladecór kemor bútore hórkot ókkol gorér, APBn fulic loi, RSO ókkol loi sáñt diyóre, mozlum maa bóin ókkolore zai zulumi gorédde yián onorá tulí dóro. Onorá tulí nodórodde óile Ruáingga ziín maa bóin ókkol Bangladecór kemor bútore sára loiyé dé maa bóin ókkol, taráre nasús nabud gorí felaibóu. Nasús nabud gorí felaibóu ziín RSO ókkol asé itará. Ítalla mor báiyain, onorá WhatsApp group or mazé bicí báiyain ókkol asó, onorá hár ottór mazé báfiba dé, ziín añárar maa bóin ókkol ocántir mazé asé, hái loi nofarér. Talfal bacár mazé gúm zaillé, edún maa bóin ókkolore gór bari furat di félaidde, onorá báiyain beggúne dehór. Tará lait keéngorí haçar. Maincé hommolor bútore gúm zai nofarér. Cítolla. Aziya goromor din aigiyói. Gór ebbar baní notoré, ebbar dórai di féler RSO ókkolé. Báiyainne beggúne lekáleiki goríyoré nizor koumoré zeré buzá forér, ar Bangladecór córhare yián bicar nogorédde yián onorá báiyainne beggúne lekáleiki goró. Mor hotáttu golti faiyé dé óile báiyainne maf gorí diba. Mui eggúa cóñçor bútore manúic, onorá báiyainne beggúne mor hotáttu golti faiyé dé óile maf gorí diba Allar waste. Onoráttu beggúnottu maf somor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.